Azul, azul, anṣuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ɣef umyurar aneggaru i d-tewwi terbaɛt la JSK, d amyurar wis tesɛa di lmerkaṭu-yakini unebdu, i d-tettwalim akka i tlemmast deg imḍebbren n la JSK akked imḍebber amezwaru n Mobilis, wakini, bien sûr, d Cekkal Ɛafari Ḥaǧi, un milieu central n 21 iseggasen di leɛmer-is. Anwi d Cekkal Ɛafari Ḥaǧi? D waki xedmeɣ-awen-id la présentation akini, donc tamezwarut tanonsi-d la JSK deg yiḍ i tikkelt nniḍen, wass lḥedd, 28 yulyu 2024, ɣef lwi 10 n yiḍ. Donc, le recrutement n Cekkal Ɛafari Ḥaǧi, 21 iseggasen di leɛmer-is, i ifuken lkunṭra-ines akked terbaɛt n CSC deg juin, 30 juin 2024, ifuk donc leɛqed-is akked CSC. C'est un milieu central, iɛedda international U23 di udiɣenni, yella di CSC deg 10 septembre 2023, armi ifuk le contrat-agi-ines. Ilul di 24 furar 2003 di Ɣerdaya. Wakini, bien sûr, d amyurar wis tesɛa i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Yessenya yiwen leɛqed n 3 iseggasen. Surfut ɣef kra les erreurs de frappe i d-yettbinen di le texte akini. Donc voilà, d ilemẓi, Cekkal Ɛafari Ḥaǧi, milieu central, aṭas i d-tewwi les milieux akked les défenseurs i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Donc, ur neẓri ara lxuṭṭa, lxuṭṭa akked la contre-lxuṭṭa n Ben Chixa, ur neẓri ara amek ar wanda ara tawi la JSK. Akka tettwalim, dakini, banen-d, yeḥḍer PDG n Mobilis Buɣezzani, Meddan, bien sûr, Dudan akked Weld Ɛli Lhadi, i tlemmast d ilemẓi akini Cekkal Ɛafari Ḥaǧi. Nwala yiwet la vidéo, yefreḥ mliḥ ulemẓi akini, amyurar aki ilemẓi i d-iwwḍen ar la JSK, yettaḍsa i la cérémonie-nni. D ayen imahat d lfal lɛali, ncallah ad yerbeḥ di la JSK, u ad terbeḥ yes la JSK. Tanemmirt-nwen, ar tufat.